Hai. Masalah nyan. Kon, kon, macam nyoe. Masalah nyan. Betul, betul. Masalah nyan. Kon, lôn buka, lôn buka, lôn buka. Lanjut, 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 lanjut. Kon, neujak bak Kodim. Lôn buka bandum. Dasar. Dasar jih lôn buka. Kon, kon lôn carông, lôn realita. Ya, betul. Lôn bicara tidak dengan buku, tidak dengan konsep, lôn bicara sebagai rakyat Aceh. Lôn awak Aceh. Sama lôn ngieng awak droen lagèe lôn ngieng diri droe. Karena kebetulan dia bukan dalam tim perjanjian. Walaupun masalah di antara hana itu, hana belakang. Alèh nyan yang pertama adalah hak 71, hak masyarakat. Yang kedua, hak masyarakat, masalah pendidikan. Bahasa Aceh nanti dan kita dalam bahasa bangsa Aceh. Sampai droeneuh, peurunoe aneuk lôn, lam rumoh, bahasa Aceh. Bahasa Aceh. Nyan hak droeneuh dan hak kamoe. Pakon hana ilaksanakan? Pakon awak kamoe lakèe lagèe nyoe? Karena na dua. Yang pertama mantong droe geumoe. Yang kedua, bah nama droe. Mantong sebagai ureueng nyang po nyang tanggung jaweueb. Talakèe deungon bak geuhnyan. Bila kamoe singoh hana lé geuhnyan, hana pat meulakèe lé, hana pat kamoe peugah lé. Kon, maka jih lôn peugah kon, lawit nyoe ka berganti kan? Nyoe kon ka berganti situasi nyoe. Nyoe nyang berganti nyang droeneuh peugah nyoe, nyan barang nyang muda. Pakon lôn peugah barang nyang muda? Beda, Bang. Watèe nyan, nyan unsur politik akan lebih kuat. Tapi dengan hadirnya PJ, itu non politik, kita bisa mewadahi semua. Nyang beutôi harôh tapeuko. Karena gobnyan hana main politik. Meunyoe ureueng nyang ka tergantung atas nama gubernur, alah nyoe ata urusan awak awai, hana urusan ngon awak jinoe. Haji, kon kalau peugah kutanyong meunoe, lawit nyoe ka diganti, digantoe kepemimpinan nyoe. Ho ka lheueh neupertanyakan masalah nyoe. Nyoe lôn tanyong lagèe contohnya, na lhèe boh pertanyaan. Masa iduek droe sebagai Irwandi langsung rumoh droe dan langsung gantoe droe mantong hak droe. Ka saboh. Artinya geuduek Mualem mantong droe geuduek sinan karena ureueng po bungkôh. Tetapi hana jawaban. Pakon awak kamoe main politik inoe? Arti awak kamoe nyang meupeugah ateueh nama langsung, hana soe peureumeun, arti awak kamoe peuleumah nyang na ukuran PJ inoe lé, karena nyang hana main politik. Miseue droeneuh jinoe ka meujadi PJ, nyan hak neuteurimong kata kamoe. Maksud jih lagèe nyoe, teugohlom nyan kon seri lé. Ka lheueh. Kon maksud lawit kon PJ ngon PJ nyoe. Kon nyan barô kon politik nyan. Ya. Nyan politik urus istilah jih tanyoe hanjeuet tapeugah memang politik. Ya. Jahat. Ya. Tapi meunyoe peungalaman lôn, peungalaman lôn leubeh gèt teubuka ureueng nyang barô geuduek. Nyan teuga, inoe kutanyong. Droen ka lheueh meureumpok ngon lôn. Ka lheueh geupeugah. Meunyoe droeneuh miseue contoh jih neuduek watèe masa droeneuh ureueng po bungkôh. Kon inoe lawit nyoe. Hana lôn. Nah, maka jih maksud jih, maksud lôn nyan di, peue permasalahan awak droen. Lawit nyoe kon kepemimpinan kan, istilah jih kan non politik. Ci nyoe, kita awak kamoe. Lôn, Kapolres, Pak, kami mau audiens, Pak. Kami ada permasalahan. Apakah kami bisa dihubungi? Apabila mungkin tahapan ini, tapi menurut pegangan, ateueh nama nyang geukheun ureueng po surat.